Уӕ райсомтӕ хорз! Ӕхсызгонӕй уын хъусын кӕнын, уалзӕг сындӕггай йӕ бартӕ йӕхимӕ кӕй райдыдта исын, уый. Хатынӕй хатын, гъемӕ хъӕлзӕг ут кӕддӕриддӕр. А чызг ды дӕр исты зӕгъ. О, мӕ мамӕ уадзыс дзурын, Идары арфӕтӕ уыл ӕрцӕуӕнт. Адӕмӕн хъомӕ фӕпайда уӕм, Алинӕ. Кӕд ӕрдзыл журын райдыдтам, уӕд фӕбӕлвырддӕр кӕнӕм. Абон уыджын асӕст 12 градусон хъарм, ранӕй-рӕтты уарджын. Уӕ уӕллаг дарӕс ӕмӕ уӕ зонд уемӕ айсут, уӕхи уазалӕй хъахъхъӕнут. Нырма боныхъӕдыл ӕууӕнк нӕй. Идар нӕ телеуынадмӕ кӕсты зӕрдӕты ахастыл ӕрхӕндӕгдзинад ма ӕфтау, уарын, хъарм дарӕс, зонд. Ӕмӕ никуы фехъуыстай, у природы нет плохой погоды. Дӕ зӕрдыл ӕй бадар, Алина, ӕмӕ алы бон дӕр цин кӕн. Гъер уымӕй та раст дӕ, цардмӕ циндзастӕй хъӕуы кӕсын, стӕй быцӕутӕ ныууадзын, нӕ Идар? Уый дын сылгоймаджы психологи. Хыл ракъахта, ныр та, дам, ныууазӕм нӕ бысӕу. Ӕмӕ чысыл сабитӕ куы уыдыстӕм, уӕд куыд кодтам? Мӕнӕ мирись, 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 и больше не дерись. Никуы фехъуыстай, Леопольд дӕр ма куы фӕдзӕхста. Фӕсивӕд лымӕнӕй ма цӕрӕм, цӕй ма. А чызг, нӕ кардӕмӕ гӕсгӕ айрох ис Леопольд, мирись. Ӕххӕст ма классикӕтӕй дӕр ахъазӕм. А, мӕхи сӕрӕй куыннӕ рцахста. Шы? Ого-го, Идар, хынджылӕг кӕнын. Никуы фехъуыстай адӕймагӕн, дам, цыфӕнды кары дӕр йӕ зӕрдӕйы саби цӕры. Алина, дӕ аив сӕры цы хъуыдытӕ ис, уый нӕ зонын, фӕлӕ боныхъӕдыл нӕ сӕст ахастам, ныр та ӕмткӕй боны саутыл дӕр ахӕссӕм нӕ сӕст. Абон Японийы сбӕрӕг кӕндзысты дидинджыты фестиваль ӕмӕ баст у Буддӕй райгуырды бонимӕ. Японийӕ райдыдтай. О. Ӕз та нӕхи Ирыстонӕй. Ашы асаив кӕнджысты Алагир, Беслан ӕмӕ Мӕздӕджы ӕхсӕнадон бынӕттӕй цалдӕр. Нӕ республикӕйы та фӕзынди ног хирхӕфсӕн бынат. Уӕдӕ Египеты та археологтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ ракъахтой ноджыдӕр ма иу фараоны ингӕн ӕмӕ йӕ хӕссынц нӕ дуджы агъоммӕйы азтӕм. Дӕ хъуыдытӕ та дӕ фӕсарӕнтырдӕм хӕссынц. Арайсом ӕз та ашы бонмӕ ӕмӕ азӕхмӕ ӕрыздӕхтӕ ныртӕккӕ дӕу. Цы хуызы? Чысыл бабыхс ӕмӕ йӕ фенджынӕ. Хорз. Алина, зӕгъ-ма, дӕ уарзон мультипликацион ныв сахӕм у? Ну, погоди! Мӕнӕн та крокодил Гена ӕмӕ Чебурашка. Уӕрӕсейы ӕрфарстмӕ гӕсгӕ сбӕрӕг мадӕлты 70 проценты кӕй хъуыды кӕнынц, мультипликацион нывтӕ фылдӕр хъомыладон мадзал кӕй нымайынц, уый. Сабитӕ фӕзмынц мультипликацион нывты цы хъайтартӕ ис, уыдоны. Фӕлӕ алцӕмӕн дӕр хъӕуы бӕрц зонын, Алинӕ. Разы дӕн ӕмӕ акастӕн иу ӕрмӕг. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕппӕтдунеон организаци сбӕрӕг кодта, ӕртӕйы авд азы бӕрц кӕуыл цӕуы, ахӕм сабитӕн сӕ бон мультипликацион нывтӕм кӕсын у бон 30 минуты бӕрц. Авдӕй дӕсаздзыдтӕн та 30 кӕнӕ 5 минуты бӕрц. 11-ӕй 18 азы кӕуыл сыххӕст, уыдонӕн та иу сахатӕй ӕртӕ сахаты бӕрц. Алина, иу хъуыддаг ма ферох кодтай. Цӕмӕй сӕстытӕн зиан ма хӕссой, уый тыххӕй сывӕллӕттӕ ӕмӕ телевизоры хсӕн хъуамӕ ӕртӕ метрӕй къаддӕр ма уа. Цымӕ нӕ уазӕг та цавӕр мультипликацион нывтӕ уарзта ӕмӕ уарзы ныр? Хер нӕ зонын, абон сӕумӕрайсом афӕрсӕм ӕй, нӕ? Афӕрсӕм ӕй. Афӕрсӕм ӕй. Махӕн та нӕ уазӕг у Засеты Вадим. Дӕ райсом Дӕ райсом хорз, Вадим. Стыр бузныг, кӕй схицӕн кодтай дӕ рӕстӕгӕй мӕнӕм кӕй фӕуазӕг дӕ. Ӕлвыр райсом нӕ уазджытӕм фыццаджыдӕр раттын байдӕм ахӕм фарста. Куыд райдыдта дӕ райсом? Виппаты райсом дӕр хорз ма стыр бузныг, кӕмӕ фӕхуыдтаг тынг ӕхсызгон мӕн у, мӕ райсом та куыд байдайы? Уый сафон схуыссунмӕ гӕсгӕ. Райсомӕй сыстын, астыл фынӕй кӕны уордзӕн. Ма райсом райдай алыхатт дӕр кофейӕ. Уый алчидӕр бомбардзӕнис. Бакӕнӕм мӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ стӕй куыстмӕ. Райсом раджы, раст куы зӕгъон, уӕд ӕнцондӕр вӕййы хъуыды кӕнын. Уымӕн ӕмӕ адӕймаг райсом куы сысты, уӕд йӕ сӕр нӕ вӕййы. Мӕнӕ это тӕккӕ куыстмӕ мӕ хъӕуы, тӕккӕ уый хъӕуы бакӕнын, мӕ мын ног хъуыдытӕ йӕ дӕр босӕ райсом раджы. Кӕстӕ хорзӕхӕй йӕ музейӕм райсом раджы фӕзына. То раст загътай. Мӕнмӕ та фӕзынын байдау фӕсыхсӕв. Нӕ, уӕд сараз махс, уӕд фӕллад вӕййы. Райсомӕй куыддӕр уӕгъддӕр вӕййы. Цымӕ уӕд абон та куыд абон махимӕ райдтай дӕ райсом музейӕн куыд кӕнӕм? Тӕккӕ тахтджын. Тӕккӕ фӕзындзӕн нӕ студимӕ. Мультипликацион нывтыл дзурӕм абон. Зӕгъ-ма, дӕуӕн дӕ уарзон мультик цавӕр уыди сабибонтӕй, цавӕр ӕрымысыс, зӕгъӕм? Сабибонтӕй сывӕллон куыд у, сыфӕндӕр куы баиу кӕны, уӕддӕр сӕ йӕ зӕрдӕмӕ. Мӕ нофтӕ нӕ зачем мӕн, мӕнӕ мӕ уарзон мультик сӕ сискӕсӕджы уыди. Уарзтон сӕ иуылдӕр, мӕ сывӕллон куыд у, сбады мӕ фӕкӕсы нывтӕм, сӕ сӕ дӕр нӕ фӕхъуыды кӕны, мӕ нӕ фембары йӕ сюжет сӕлу ма зӕгъгӕ. Куыд башыдтӕн скъолайы, такӕ худӕг, худӕг у. Мӕ-иу хӕзӕмӕ лыгътӕн, мӕ-иу фӕндагыл уже мӕ хӕдон ӕрӕппӕрстон, мӕ костюм дӕр зӕгъын, сос феппармазан, сбад мӕ мутиктӕм кӕсын байдайын. Уымӕн иу дыууӕйӕ иу ӕртӕмӕ сыдысты, мӕ гӕсгӕ билӕн ферох ис ӕртӕйӕ фонджмӕ сыдысты мультиктӕ. Мӕ уый дӕр хорз у, мӕ сӕм кастыстӕм мах телевизоры. Алцӕмӕн дӕр йӕ рӕстӕг уыдис. Мӕ иу куы бастыстӕм, уӕд-иу мах кастыстӕм ӕртӕйӕ фонджмӕ, мӕ все. Ерын та куыд сывӕлмӕ ротыч телефон, мӕ нӕ хъамбун фӕкӕсы мультиктӕ, нофтӕ бофнӕйвӕ мультиктӕ. Куыд мӕ куы райсай телефон йӕ къухтӕй, уӕд все, уӕд, уӕд хъӕр кӕнын байдайы, уый взӕр у. Фылдӕр сыдысты мӕ зӕрдӕмӕ советский мультиктӕ, уымӕн ӕмӕ же ахуырдзинад дӕр уыди сывӕллӕттӕн. Ома дӕ фӕнды зӕгъӕн, ома Советон Союзы рӕстӕджы мультиктӕ уыдис, уыдон бирӕ хуыздӕр мӕ пайдадӕрдзинад хастой сывӕллӕттӕн, нӕ? Ерын мӕнӕ не мультик бакастӕн «Золотая рыбка», алчидӕр кастис. Мӕн гыццыл кастӕн, уӕд мӕнӕ уыди мӕ уыди. Отпусти ты, старче, меня в море. Дорогой за себя дам откуп. Откуплюсь, чем только пожелаешь. Мӕ аразмӕ и видео федтон, мӕ ис зӕронд лӕг жырдта, ферох мӕ йӕ ном куыд уыди, мӕ тынг раст ныхӕстӕ жырдта. Йе дам азы зӕронд лӕг дам, мӕм хыл кодта йӕ ус, мӕн дам хъӕуы ног хӕзар, хъуыды кӕнут. Ашыд йын то дам мӕ ус афтӕ загъта, ног хӕзар мӕ хъӕуы. Стӕй-иу башыди мӕ та-иу загъта, нӕ, нӕ хӕзар хъо хуыздӕр, мӕ та башыдис нӕ ус афтӕ загъта. Стӕй фӕнды хуыздӕр, хуыздӕр, йын то дам мӕ фӕнды паддзахы сӕрд. Мӕ зӕрмӕ гафти, уыл дам нӕ хъуыды кодта, лӕг мен хъу загъта, хъус мӕ ус, дӕ сезон нӕ фӕсыдис. Фӕлӕ иуӕхсыдимӕ уӕддӕр байхъуыста, уӕддӕр байхъуыста, мӕ зӕронд лӕг ас видео сырдтай кой кодта. Мадон сӕмӕ дӕмӕ гӕсгӕ сӕмӕ загъта, афтӕ сӕмӕ йӕм хъуыста, дӕмӕ гӕсгӕ зӕронд лӕг йӕ усмӕ. Уымӕн уӕдӕ мӕ уарзта. Уарзондзинад чи уыди, уарзондзинад чи уыди. Мохтӕ роза кастыстӕм, мӕ не мбӕрстам, фӕлӕ хъуыр-хъуыр кӕны зӕронд ус, уста стафтӕ иуылдӕр. Афтӕ, афтӕ хъуыды кодтам. Фӕлӕ же ацы мультикӕ ӕви равдыстой уарзондзинад. Уӕддӕр ӕй уарзта мӕнӕ ныууагъта. Ома уарзгӕ кодта, нӕ ахӕм хъайтар уыди. Йе рдӕумӕ гӕсгӕ ӕцӕгӕйдӕр ис мультикты руаджы кӕстӕрты сахуыр кӕнын, зӕгъӕм, кӕцыдӕр хъуыддӕгтыл, стӕй цавӕр хъуыддӕгтыл дӕумӕ гӕсгӕ? Зӕгъӕм, уарзондзинад уый ранымадтам, нӕ дарддӕр Хӕлардзинад. Хӕлардзинады тыххӕй дӕр загътам. Цӕуыл ма ахуыр кӕнынц дӕумӕ гӕсгӕ? Сывӕллоны мӕмӕ гӕсгӕ нӕ сахуыр кӕнджына уарзондзинады мультикты уылты. Уымӕн ӕмӕ ихотмӕ зӕгъӕн, сывӕллон куы фӕкӕсы мультиктӕ, уӕд ӕнӕ фембары сӕлсӕуы. Фӕлӕ сывӕллоны сахуыр кӕнын гӕнӕн ис ирон ӕвзагыл. Сывӕллӕттӕн куы баиу кӕной мультик ирон ӕвзагыл, мӕ вкот нӕ зоны ироны хос, уӕдӕ башы мӕ бафарса фӕдыл амтодам сӕ кой кӕнынц, мӕ сӕ фӕтӕлмац кӕнынц. Мӕ бажур сӕтхӕ журын, сывӕллӕттӕ кӕсынц ерын фылдӕр уырыссаг мультиктӕм. Мӕнӕ мастер нам шист телефон таве, мӕ куыд загътон, ме фсымӕр сывӕллӕтты иу зоныс синий трактор, наизусть зонын сӕ зарӕг. Ма ма цын баиу кӕнут ирон мультиктӕм, ирон там куы кӕсой мультик, уӕд сӕм ну хъуыды кӕнджысты шалша, ваши мультик, шалша, шалы зарынч, мад фарсын байдайджысты сӕм моца фӕдӕм шикой кӕнынч. Мӕмӕ гӕсгӕ сывӕллон гыццылӕй куыд нӕ губкӕ уйы, шын журынч, уый йӕхимӕ исы. Бӕргӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй сывӕллӕттӕ кӕсой ирон, иронау мультиктӕм. Кӕд ӕмӕ кӕстӕрты кой кӕнӕм Идар ӕмӕ Вадим, уӕд иу хъусынгӕнинаг ма зӕгъон. 1912 азы 8 апрелы равдыстой фыццаг уӕрӕсейаг мультипликацион ныв «Прекрасная Люканида» или «Война рогачей с усачами». И уыцы бон адӕм банкъардтой мультипликацион нывы тых. Режиссер Владислав Старевич йӕ фыццаг куысты раргом кодта Саксты уарзондзинады истори. 1988 азы та Советон Цӕдисы посты фӕзындысты маркӕтӕ студи Союзмультфильм-ы хъайтарты нывтимӕ. Афтӕ нӕ дуджы дӕр уыцы хъайтартӕ уарзон сты кӕстӕртӕн. Ахуыр сӕ кӕнынц хӕлар зӕрдӕ уӕвыныл, кӕрӕдзи уарзын, ӕххуыс кӕнын ӕмӕ бирӕ хорз миниуджытыл. Цымӕ нӕ рубрикӕйы архайӕг Бицъойты Артур та ацы райсом цӕуыл ахуыр кӕны кӕстӕрты байхъусӕм ӕм. Мӕ бон хорз уыд, мӕ рӕсугъд бонтӕ кӕнӕд уе ппӕтыл дӕр. Абон нӕ зӕрды ис аныхас кӕнын уазӕджы гъдаумӕ цы хауди йодоны фӕдыл. Ирон адӕммӕ уазӕг уыди тынг кадджын. Афтӕ дӕр дзырдтой, уазӕг, дам, Хуыцауы уазӕг. Ӕмӕ чифӕндыриддӕр бакъахдзӕф кодта дуары къӕсӕрӕй, туджджын уа, чифӕндыриддӕр знаг уа, уӕддӕр ын кодтой ирон адӕм уазӕджы гъдау. Уазӕгыл не мбӕлди хинӕй рацӕуын, бафхӕрын. Алы фысым дӕр йӕ хӕсӕн нымадта йӕ уазӕджы сбуц кӕнын. Стӕй алы фысым нӕ, фӕлӕ ма йӕ сыхӕгтӕ дӕр цыдысты уыцы уазӕгӕн ӕгъдау раттын. Уазӕг куы бахойы дуар, уӕд бахъӕр кӕны кӕстӕр нӕлгоймаджы номӕй. Гас цӕуай загътат, ӕмӕ йын мидӕмӕ зӕгъа, мидӕмӕ рахиз. Мидӕмӕ куы рбахиза, уӕд ын бацамонут, кӕдӕм бацӕуа ӕмӕ кӕм ӕрбада, ой. Мӕ йӕ афӕрсут, мыййаг дын дойны нӕу, уӕд та ма йӕ дон хъӕуы, дойны ӕмӕлы, уӕд ын дон рахӕссын хъӕудзӕн. Дарддӕр та хистӕртӕ куы рацӕуой, уӕд сын се гъдау кӕндзысты. Уазӕг хӕдзармӕ куы бахойы ӕмӕ йӕ размӕ сылгоймаг куы рацӕуа, уӕд ӕй уазӕг бамбары, хӕдзары нӕлгоймӕгтӕй ничи ӕмӕ йын уырдӕм цӕуын бар нӕй. Хӕдзары кӕстӕр сылгоймаг куы нӕ уа, уӕд-иу лӕппу дӕр фӕкасти ӕфсинмӕ. Ӕмӕ-иу ӕфсин цы радта, уыдон-иу авӕрдта фынгыл, ӕмӕ-иу нӕлгоймаг кӕстӕр лӕууыди уырдыглӕууӕг. Лӕууыс сӕ уӕлхъус ӕмӕ сын кӕстӕриуӕг кӕныс. Ды сӕ фарсмӕ лӕууыс. Ӕмӕ ды уӕлдай ныхас ӕппарынтӕ хъуамӕ ма кӕнай. Хъусӕй лӕууыс ӕмӕ сӕм хъусыс, ӕмӕ дӕ миййаг исты куы бафӕрсой, уӕд сын дзуапп ратдзынӕ, афтӕ дыууӕ ныхасы. Йе дын исты куы бабар кӕной, ома дон рахӕсс, йӕ хисӕрфӕн рахӕсс, ауадтӕ ӕмӕ сӕ рахастай. Хӕдтулгӕ куы нӕма уыди, ӕмӕ адӕм бӕхтыл куы цыдысты, уӕд-иу уазӕг куы рбацыди бӕхыл, уӕд ын Иосы бӕхыл базылди йӕ кӕстӕр, хӕдзары бинонтӕй кӕстӕр. Ӕмӕ йын хос-иу радта, дон-иу радта бӕхӕн, ӕмӕ йӕм касти. Уый дӕр рагон ӕгъдау уыди ӕртӕккӕ афтӕ акодта ӕмӕ нал Иосы ӕгъдау. Уазӕг цӕуынвон куы кӕна, уӕд ӕм ӕнӕхъӕн бинонтӕ, нӕлгоймӕгтӕ рацӕуынц фӕндараст зӕгъынмӕ. Мачи хъуамӕ зивӕг кӕна, алчидӕр хъуамӕ рацӕуа ӕмӕ йын зӕгъа фӕндараст, дӕ фӕндаг рӕстмӕ уӕд. Ахӕм арфӕтӕ йын хъуамӕ зӕгъой иуылдӕр бинонтӕ. Абон нӕ фембӕлд кӕронмӕ рхӕццӕ, ӕмӕ хӕрзбон ут ног фембӕлдмӕ. Кедема Боркоитӕ, уӕд ирон мультиктӕ дӕр ма бирӕ проекттӕ нӕми кӕд сӕ бон кӕмӕн у саразын мультиктӕ. Мӕнӕн бирӕ заманайы истори нӕм ис Нарты кадджытӕ, ма Нарты кадджытӕ куы вдисиккой мультикты уылты. Ма сӕ куы кӕсиккой сывӕллӕттӕ. Ма сӕ куы кӕсиккой сывӕллӕттӕ. Уымӕн ӕмӕ Нарты кадджытӕ рагӕй сты фыст, ма сӕ ничи ныффыссинис. Мӕ рох кӕнын нӕ хъӕуы. Ма йыл хъуыды кодтай, зӕгъӕм, мультикты хуызы цы хуызӕн хъуамӕ уой нывтӕ, нывгонд, хъайтартӕ цавӕр уой нӕ дуджы, ну, ома, иу гыццыл нӕ дугмӕ гӕсгӕ конд ӕви мӕнӕ куыд уыдысты, афтӕ. Искуы йыл ахъуыды кодтай? Цы хуызӕн хъуамӕ уой абон нӕ дуджы Нарты кадджыты хъайтартӕ? Иранов код мультиктӕ уроздзӕн мӕхуыдтӕг. Уӕдӕ йын боримӕ нӕ сыныхос зӕгъин жуап. Мӕнӕ мультиктӕ чи фыссы ма сӕ чи нӕ кӕны компьютеры уылты, Иры нохӕм рӕстӕг у, уый хуыздӕр зонджын ис. Ӕгъдӕуттӕ дӕр сӕ гӕнӕн ис ахуыр кӕнын мультикты уылты. Шу зыжинад, шу шижинад, у аудун вдисынца гӕнӕн и телевизоры. Ма сӕм кӕса сывӕллоны. Уымӕн ма сывӕллон код жюры систы, уӕдӕ нӕдӕм хъусджын ис, фӕлӕ мультиктӕм бойкоттой, уӕд кӕсджын ис. Мухан дӕр школа офтавди, например, нам истыдна медиз зен война мир. Мя кӕсгӕ дӕр ничи кодтой, телевизор бойкоттой, мофталӕ хуыздӕр богъоды кодтой. Зӕгъ-ма, ды гороскопыл ууӕндыс? Офта. Искуы дӕ райсом райдайыс гороскопӕй? Ӕвӕццӕгӕн мӕ Идар бамбӕрста ацы ныхас, цӕмӕ сайы дарддӕр, нӕ? О, дӕ. Идар та нын зӕрдӕ бавӕрдта, абон дӕр та гороскоп кӕй уыдзӕн, уыдзӕн, Идар? Уыджын. Кӕд зӕрдӕ бавӕрдтон, уӕд нӕ скӕнгӕ нӕй. Куыннӕ ма. Овен, фырка. Ацы бон сымахӕн у ивджинӕдты бон. Архайут. Къӕрцхъус ут, ма тагъд кӕнут зынаргъ дзаумӕттӕ балхӕнынмӕ, уыцы хъуыддаг ӕндӕр бонмӕ ахӕссут. Телец, гал. Галтӕ, абон уӕхи ӕрхӕндӕг хъуыдытӕй хъахъхъӕнут. Ӕвзӕр уыл фӕзынджысты. Куыддӕр ӕй ӕмбарын райдайат уӕ чемы не стут, зӕгъгӕ, афтӕ уӕхи куыстыл бафтут. Хорзырдӕм уыл сахатджысты уӕ хӕстӕджыты ӕмӕ зынаргъ адӕм. Близнецы, фаззӕттӕ. Абон уӕ хъӕуы хиуыл фӕхӕссын. Кӕд уӕ исчи смӕсты кӕна, уӕд-иу уе нкъарӕнты фӕдыл ма ацӕут. Уӕ зӕрдыл дарут, мӕстыгӕр ныхас алкӕд хорз саутӕм нӕ расайы. Уымӕй уӕлдай ма уӕ абон бахъӕуджен бирӕ тыхтӕ, куысты бирӕ хъуыддӕгтӕ разынджен. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Уе ргом аздахут спортмӕ. Кӕд ӕмӕ ӕмхиз не стут, уӕд скӕнут хуымӕтӕг зарядкӕ. Уый уын баххуыс кӕнджен уӕ хъуыдытӕ раст равӕрынӕн. Лев, домбай. Уӕ зӕрдӕйы ахаст тагъд ивджын. Йӕ аххосаг у, ацы бон ахсджиаг фарстатӕ лыг кӕнынӕн кӕй нӕ бӕззы, уый. Зӕгъӕм, кӕд уын уӕ куысты уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ схизын фадат уа, уӕд ма фӕтагъд кӕнут. Дева, чызг, абон медитацимӕ уе ргом аздахут. Ацы бон кӕд бирӕ пълӕнттӕ снысан кодтат, уӕд зӕгъӕлы, ӕндӕр бонмӕ сӕ аивут. Фӕлтау уӕ зынаргъ адӕмимӕ ӕнтыстджынӕй уӕ рӕстӕг арвитут. Иннӕ нысантыл афӕлгӕстуджын чысыл фӕстӕдӕр рохуатмӕ не стут, банхъӕлмӕ-иу кӕсут. Висы, бӕрзбарӕнтӕ. Ацы бон ӕнтыстджынӕй арвитыныл бацархайут, куысты уӕ хъус ногдзинӕдтӕ базонынмӕ ӕрдарут, фӕлӕ уӕхи бахизут быцӕутӕ ӕмӕ хылтӕй. Кӕд ӕмӕ бинонты кой нӕма бакодтат, уӕд уын тагъд рӕстӕджы ацы хъуыддаг фӕрастмӕ уыджен. Гӕнӕн ис ӕмӕ абон фембӕлат уӕ фидӕны сӕрдымбалыл. Скорпион, кӕд дӕм тынг хорз бон у, цӕмӕй уӕ фидӕныл ахъуыды кӕнат. Цавӕр рӕдыдтытӕ скодтат, уыл асагъӕс кӕнут. Ацы бон уӕ фӕрстытӕн ссарджыстут ног дзуаппытӕ, фембӕлджыстут ног адӕмыл, райсджыстут ног зондзындзинӕдтӕ. Водолей, дондзау. Уӕ сӕрды уагмӕ ӕркӕсут. Ахъуыды кӕнут, цавӕр бӕллицтӕ уӕм ис. Кӕд куысты кӕнат уӕ хӕстӕджыты хсӕн быцӕу рацӕуа, уӕд-иу хиуыл хӕсгӕ ут, уӕ энерги ахӕм хъуыддӕгтыл ма бахарз кӕнут. Стрелец, фатӕйхсӕг. Кӕд уӕ бахъӕуа ахсджиаг фарстытӕн дзуаппытӕ бацагурын, уӕд ма фӕтагъд кӕнут. Бирӕ хъуыдыты фӕстӕ, дам, хуыздӕр дзуаппытӕ ис ссарӕн. Козерог, цӕу, ацы бон бынтон лӕгъз нӕ ацӕуджен. Бабыхсут. Чи уын баххуыс кӕнджен уӕ зын уавӕры, ахӕм адӕм уӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджысты. Кӕд исты ахсджиаг хъуыддаг саразынмӕ хъавыдыстут, уӕд фӕгӕзӕмӕ кӕнут. Кӕсӕгтӕ, спайда кӕнут ацы бонӕй, ног зонгӕтӕ, ног адӕм уӕхимӕ ӕрбалвасут, уӕхиуыл-иу фӕхӕссут искӕимӕ фӕбысӕн уӕвыны размӕ. Уӕ нервытӕ ӕрсабыр кӕнут ӕмӕ бацархайут сӕрдмӕ уӕнгрогдӕр састӕй кӕсын. Идар, кӕс-ма, дӕ гороскоп нӕуӕджытыл райдыдта ӕххӕст кӕнын, ома афтӕ загътай ӕмӕ кӕсӕгтӕ абон ног зонындзинӕдтӕ, ног зонгӕтӕ нӕ, Махер? Ацы райсом райдыдтай махимӕ. Е йӕ бон хорз райдыдта ӕви нӕ немӕ, ӕмӕ уыджен йӕ бон ӕнтыстджын, уый базонӕм. Куыд хъуыды кӕныс? Кӕдӕй немӕ райдыдтай? Дӕ гӕсгӕ ног зонгӕтимӕ дӕн базонгӕ уыджын ӕмӕ сымахимӕ базонгӕ дӕн ӕмӕ фӕсмон дӕр нӕ кӕнын, стыр бузныг уын дӕн. Ирон мультиктӕ исты зоныс ӕви хъуыды кӕныс? Ирон мультиктӕ бирӕ тӕлмац кӕнынц. Фехъуыстон-иу сӕ, федтон-иу сӕ, мӕнӕ Мошей Медведь кодтой тӕлмац. Ма мах дӕр размӕ иу мультик стӕлмац кодтам Кунг-фу панда. Зар Бутаев нӕртымбыл кодта. Бузарӕн стыр бузныг кӕй нӕртымбыл кодта, уый пандӕ кодтон ӕз. Главный герой мӕм Ӕз дын дӕ хъӕлӕс уайтагъд базыдтон, куыддӕриддӕр мыл фембӕлдис, афтӕ. Мӕн цалдӕр хатты равдыстам. Цхинвалы равдыстам, Алагиры, мамам Дом культуры кӕмдӕр равдыстам, мӕ полный зал уыди, адӕм ӕрбацыдысты. Куыд мӕнӕ нӕ рауадис, мах уыдыстӕм куыстӕй гастролитӕм ацыдыстӕм, мӕн нӕ рауади бассӕуӕн, мӕ куыд фехъуыстон, афтӕ дам же лӕугӕ дӕр кодтой, мӕ дам же бонтӕ дӕр бахастой, мӕ дам сывӕллӕтты ахӕм худ кодтой. Ена мӕ хуыздӕр сис. Хатыр, пардон, бахатыр кӕфӕлӕгӕц. Э, цӕвыс мӕ, по. Пардон. Хатыр, ма ку. Ше? Хистӕруг веавзора кӕфхъуындар ӕфсаддоны. Абон! Иуылдӕр, иуылдӕр фӕсивӕд тагъддӕр лизгӕ галонмӕ иуылдӕр. Абон кӕмӕндӕр ачысты кӕфхъуындары тыхтон. Мин азӕнхъӕлмӕ каст фашист, тӕбӕгъ дӕр райс. Лизгӕ! Абон стыр бӕрӕгбоны кунг-фуйӕн фидохцӕггӕ, шӕвгӕ, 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 давай, лизгӕ, лизгӕ! Кӕдӕм цӕуыс? Мӕ зӕрдӕйыл уайтагъд ӕрбалӕууыдысты дӕ видеоӕрмӕджытӕ кӕдон кӕныс, бирӕ адӕм дӕ зонынц, куыд тӕлмацгӕнӕг, куыд райдыдтай тӕлмац кӕнын? Цӕмӕй райдыдтой мӕн ацы хабӕрттӕ? Куы нӕ растдӕр, уый худӕг у. Мӕн программӕ уыди Mad Libs, зӕгъгӕ. Мӕ иу звуковой эффекттӕ баззадысты йӕ хуылф видеойӕн, фӕлӕ иу ныхӕстӕ нӕ уыдысты иу. Мӕ дӕхи ныхӕстӕ ныффысс, мӕ иу ну эффектимӕ афтӕ рауадис рӕсугъд видео. Мӕ же видео, и видео уыди, мӕ иу лӕппу рахызти сценӕмӕ, мӕ здӕхтӕ журы, ну ныхӕстӕ же нӕ хъуыстой, мӕ иу ныхъхъӕр кодта, да, о, ну да, ныхъхъӕр кодта, мӕ то дыккаг ныхас загъта, мӕ то ныхъхъӕр кодта. Мӕ здӕр иу ӕмбал нӕм ис, худӕг, ну худӕг ме мбал. Мӕ рахаста ма йӕ ном загътон, йӕ ном нӕ зачӕг ма фӕхъыг. Мӕ Цӕуылнӕ? Мах уарзӕм, мах Мах афтӕ уарзӕм. Заджынӕн нӕй, Казик, зӕгъгӕ, уый йӕ ном рахастам. Зӕгъӕн Казикы, зӕгъӕн Октябрьский Казик исчи зан зоны, ма ныхъхъӕр кодтой, ой. Ӕз ныхӕстӕ фӕивтон, уыдон дӕр дам, ой. Мӕ не ппӕрстон, сӕтхӕджы роппӕрстон ме мбалмӕ Казикмӕ. Фӕхудти уый дӕр. 15 минут рашеди, мӕ ме мбал Норильскӕй баппӕрста, мӕнӕ мӕ видео, мы задам тузан шорозы. Уже автор круг кодта наqa интернеты, ма хъуыды кӕнын бойттун зан, можно, дой зан бойдойн уӕд тӕлмац Кӕд кӕнын адӕмы видеотӕ. зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уӕд ыл бацархайон. Баппӕрстой мӕ. Курдиатджын куыд афтӕ хъуыды, ой, курдиатджын куыд он, ма баппарон ма ноджыдӕр исты видеотӕ. Масти бойдыдтон видеотӕ аразын. Бойдыдтон видеотӕ аразын, мӕ собыргӕ-собыргӕ мын ӕртымбыл ис ӕппӕт подписчиктӕ хӕдӕгай стыр бузныг алкӕмӕн дӕр, чи сӕм кӕсӕуи. Зӕгъ-ма, дӕ сӕйрагдӕр куыст цы у? Ӕмӕ ма мӕм ноджы йӕ фӕстӕ фарста хъыгдары дын тӕлмац кӕнынӕн дӕ видеоӕрмӕджытӕн ӕви нӕ? Фӕлӕ куыстӕй райдайӕм. Мӕ сӕйрагдӕр куыст кусын Мариинский театры Хапсаева уынгыл Осетиницы афтӕ зӕгъӕм. Уый дӕр ӕнцон куыст нӕу. Ӕнцон куыст нӕ, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, куыд ныв кӕны софтӕугӕнгӕ. Ныв кӕнынмӕ дӕр сыдтӕн, куыстӕн скъоламӕ. Курдиатджын, мӕхимӕ ницуал кӕсын. Ныв дӕр кӕны, рухс дӕр ӕвӕры, тӕлмац дӕр кӕны, тӕккӕ ма дзы исты рабӕрӕг уыдзысты. Ма иу ныхас дӕр куы скӕна, уӕд иунӕгӕй фӕуазджыстӕм. Радзурцӕ, иууылдӕр радзурцӕ. Ныв кӕнынмӕ сыдтӕн ӕмӕ ай баззади мӕ уды, мӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ костӕн бирӕ идтам. Нур бошедысты Питере художник по свету мӕ сывӕрдтой светмӕ сӕн костан ызомафтазана сывӕрин, офтан сывӕрин. Инами спектакль уыдис хӕстон тыххӕй мӕ же уымӕ зӕгъгӕ фӕстогмӕ цахстой. Мӕ иу байкодтой рухс, нӕджы звук уыд, нӕджы уыдис. Мӕ зӕгъном давай фӕивӕм, ну фӕивӕм ӕмӕ бамбарой зрительтӕ, чи бады залауи хсгӕцӕ кӕнынц. Мӕ же фылдӕр же фӕздӕг бакалдтам, мӕ же алы эффекттӕ сывӕрдтам, рахизырдыги, уӕлейӕ дӕр, уымӕ цахсынц. Ерын хъыгдары тӕлмац кӕнынмӕ сӕйрагдӕр куыст. Уый та зӕгъджынӕн нӕ, уымӕн ӕмӕ уымӕн ӕмӕ куысты фӕразын, тӕлмац дӕр, телефоныл царазын иууылдӕр, монтаж дӕр телефоны ӕмӕ сӕ кӕнын запись дӕр телефоны уылты. Босӕуни куыстмӕ райсом раджы шалмаджы ничи нӕ вӕййы, ӕмӕ мӕ дор сых кӕнын мал ӕмӕ иу фӕкӕнын тӕлмац. Уымӕн ӕмӕ хӕжары кодтон иу хатт тӕлмац, мӕ фыд бахасти мӕм, загъта, кӕй бадохыл кӕныс телефон. Мӕ хӕжар нӕ бамбарджысты афтӕ. Вадим, зӕгъ-ма, уӕдӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц профессиональный деформаци, нӕ? Зӕгъӕм, уыныс, кӕмдӕр бадыс парк, зӕгъӕм, нӕ? Кӕннод искуы тезгъо кӕныс мӕ федтай цыдӕр ныв. Уӕд цы дӕ сӕры нӕ акӕныс тӕлмац, зӕгъгӕ, ай, афтӕ ныхас кӕнӕм, та афтӕ ныхас кӕнӕм, мӕнӕ мах Идаримӕ. Идар, куыд дӕ бон? Дӕхирдыгонау цы нӕ ратӕлмац кӕныс? Вӕййы афтӕ дӕр. Вӕййы афтӕ дӕр. Айраз ме мбалимӕ бадтыстӕм проспекты кофетӕ нуӕзтам, ӕмӕ ин худгӕ нӕ кӕнӕ, хуыцау мын ныххатыр кӕна, дыууӕ усмӕ лӕг мӕ уыдысты. Ну, мӕгуыр конд уыдысты, росыг дӕр уыдысты, мӕ кӕрӕдзимӕ хыл кодтой, мӕ ходы лофтра. Кӕметтӕ. Мӕ шанавта хажора, мӕ мембал худӕг аморди, за худец на кана хшон хшазан бухатыр кӕнӕд. Мӕ ёфтӕй сӕ кӕсы мӕ. Уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ импровизацимӕ рӕвдз у. Импровизацимӕ рӕвдз кӕй дӕуыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм, ӕмӕ та Жидар ӕрцӕттӕ кодтон хӕслӕвӕрд. Идарӕй зоны, алы хатт дӕр бацӕттӕ кӕн хӕслӕвӕрдтӕ. Ныртӕккӕ ды уӕртӕ нӕ рӕсугъд экраныл фендзынӕ мультипликацион ныв, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд иу гыццыл ахъуыды кӕндзынӕ ӕмӕ фыццаг уал ӕй фендзынӕ. О, стӕй дыккаг хатт та, кӕд гӕнӕн ис, уӕд импровизацийы хуызы тӕлмац. Рауайдзӕн? Ӕмӕ равдисӕм ӕй. Ну, на кого я теперь похож? На медведя, который летит на воздушном шаре. А на маленькую тучку разве не похож? Нет, не очень. Ладно, может, отсюда больше похож. Мӕнӕ, ну куыд гӕнӕ искӕн тӕлмац алыхуызон дӕр, куыд ын ӕскӕнын? Худӕг. Худӕг. Бахуарзӕм худын. Давай. Ауазай. О, кӕдӕй-уӕдӕй, шалшин кӕныс цымӕ? Куыд шалшин кӕнын? Фервӕзтӕн дӕ, хорзӕй баззай, мокал дӕ фенын, ном. Я малык кӕнин, нӕма бирӕ Фӕуайт, да? Ныр та ма иу хӕслӕвӕрд, уый та мӕнӕ ӕстайӕ бацӕттӕ кодтон. Бахидаримӕ мӕнӕ салам куыд фӕдӕттӕм нӕ телеуынадмӕ кӕстӕн. Ой, ӕвӕццӕгӕн мӕ ӕндӕрхуызон скӕнис, ды ма йӕм байхъусӕм, нӕ? Бафайнын нӕ хъӕлӕстӕ дӕр. Райсом хорз. Хорз бонтӕ уыл кӕнӕд. Абон у дыджджӕг, ӕстдӕсӕм марти, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ кӕсыдӕртӕ уӕ нымон ныртӕккӕ райхъал сты. Чидӕр та цӕттӕ у йӕ куыстмӕ рацӕуынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ йӕ хъарм хӕдзар ныуазынмӕ чи хъавы, уыдонӕн сӕрмагондӕй боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтӕ. Абон уыджин асӕст ранӕй-рӕтты уарджин. Уӕдӕ ӕз мӕ хъарм дзаумӕттӕ дзӕгъӕл ӕфснайдтон. Зӕгъын, уалдзӕг нӕ фӕлӕ ныл уайтагъд сӕрд ӕрбалӕууыд. Ӕнӕ код монтаж кӕнын мӕ хъуыддаг. Уӕд бирӕ ныхӕстӕ кӕмӕ цы даргъдӕр уыд нолыг кӕнинӕс. Сымӕджы бирӕ ныхӕстӕ ма фыссун. Уӕрӕсеутӕ хорзӕздӕн идор, мӕрмӕн ӕрогӕй зорӕттӕн, имӕ фӕхуыдтой Ирыстонты вымӕ, мӕ нишы куыстӕ, мӕстӕ, мӕ рон хозбухос кӕнын. Ыстоши хъавыдтон сӕ ма полушке кофемӕ балазын, фӕлӕ мӕ фӕзырдтой. Кӕд кофе нуӕзтаид, мӕнӕ сӕ нӕ зогътой. Кӕд мӕ ӕз дӕр мамонды ссарин дӕ фарсы дӕ подружкӕтимӕ, мамма бадимӕ, бирӕ ма ныхас кӕнин, фӕлӕ усыр кӕнин, мӕ сылӕттӕ скӕнин. Фӕлӕ мӕ дӕр ус нӕ идор. Мӕнӕ диссӕгтӕ. И то куыд у? Уже куы ныззӕрондтӕ, уже дӕ пловы тӕф куы кӕлы. Ома пловы тӕф кӕлы, бахатыр кӕнут, фӕлӕ. Ау, хъуыды кӕнут. Ау, хъуыды кӕнут. Уый ӕнхъӕл Идар дӕ пловы ракалдзӕн, бахатыр кӕн. Мӕ цӕстысыгтӕ калдысты. Куыд кӕнун? Дзӕбӕх хъуыды. Мӕнӕ еруны дис дӕхимӕ гӕсгӕ алцыдӕр хорз, куыддӕриддӕр дӕ зонын, афтӕмӕй. Зӕгъӕм ма мӕ иннӕ хатт текстӕн ныффысса, тынг дзӕбӕх. Тынг дзӕбӕх архайд. Текстӕн куы ныффысса, ничего кӕсыс. Театр дӕр кусыс, уӕдӕ куыд загъта, афтӕмӕй ныв дӕр кодта, кӕддӕр, уӕдӕ тӕлмац дӕр кӕныс. Ир дын зӕрдиагдӕр, дӕ удмӕ дзы хӕстӕгдӕр кӕсы. Кӕм кусын, театр уый сӕ мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Не ныуозин, куы фӕндыд мӕм куы ӕвӕрддӕр куы, уӕддӕр нӕ ныуозын ма сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Тӕлмац кӕнын мӕмӕ гӕсгӕ тынгдӕр, фылдӕр сӕ мӕ зӕрдӕмӕ. Сӕмӕ мин зӕгъджынӕн, Ерени код видео сорыстун. Лӕгыл бофалой вӕййы алы ныхасмӕ дӕр къуххауай. Мӕ куы баппарын интернетмӕ, мӕ куы фӕкӕсын содам, ере мын иу видео мын састы тымбыл кодта. 100 просмотрӕй фылдӕр уыдис. 100 000. 100 000-ӕй фылдӕр уыди просмотр. Мӕ мӕнӕн дӕр ӕхсызгон уыдис, ай патутӕн бакастысты, мӕ гӕсгӕ фӕхудтысты, фӕлӕ комментаритӕ фыстой, сӕ зӕрдӕмӕ фӕсидис ӕви. Ай мӕнӕн ӕхсызгон куы нӕ уыди. Ай адӕм кӕсынц мӕ кӕй фӕхудынц. Йе мӕ мӕхимӕ нӕ зонынц афтӕ, фӕлӕ ме мбӕлттӕ мӕ зонынц сӕ кӕнын. Фӕлӕ мӕхи нӕ зонынц, фӕлӕ афтӕ код искуы исты сдзырдтон, уыди мӕ базонынц. Уӕдӕ Вадим дӕр махау хъӕлдзӕг кӕны адӕмы райсомӕй дӕр, бонӕй дӕр, изӕрӕй дӕр, афтӕ ӕрвылбон дӕр. Ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм, афтӕ. Бахъӕлдзӕг кӕныс адӕмы цард, кӕцыдӕр зын хабӕрттӕй, зын хъуыдытӕй фӕхицӕн кӕныс, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дӕ хорз миниуджыты кой дын фӕкодтам, фӕлӕ ма йӕ ӕз зонын, аивадырдӕм дӕ хъус кӕй дарыс, уый дӕр. Ӕмӕ дӕ федтон, куыд сагътай музыкалон инструментыл. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн демӕ ӕрбахастай абон нӕм, кӕд гӕнӕн ис, уӕд нынджы исты сагъд басамон. Уый дӕр мемӕ ӕрбахастон, зонын ӕй, кӕй зарыс, мӕ мӕ фӕндыс, ӕмӕ иумӕ иу гыццыл куплет азарӕм ӕвӕй. Ӕз та ӕмдзӕгъд Нӕдӕр мохимӕ зарыс. Ды дӕр мохимӕ зарыс, рохтӕ фӕси. Афтӕ, афтӕ. Ихджын нӕ ихджын суадон, Дӕ былтӕ цӕуын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын мӕ уарзон, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Уарзын дӕ, уарзын мӕ уарзон, Дӕу ферох кӕнын нӕу мӕ бон. Дон-дон дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Донӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Усгур дӕр бирӕ фӕцыдтӕн, Дӕуӕй рӕсугъддӕр не ссардтон. Рӕсугъд уыди ацы райсом, бузныг дын. Стыр бузныг дын. Стыр бузныг, Смохан. Экзюпери кӕддӕр загъта, сабидуг нысан кӕны алы бон дӕр ногдзинад ӕмӕ циндзинады ӕнкъарӕнтӕ зӕрдӕйы уылтыл уазын. Кӕд Экзюпери загъта, уӕд уый ӕнӕмӕнгдӕр афтӕ уыдзӕн. Хайджын ут ацы миниуджытӕй ӕрвылбон дӕр. Алина, ды дӕр афтӕ хъуыды кӕныс, куыд мӕм кӕсы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ уӕвынӕй тӕрсын ӕмӕ ӕфсӕрмы кӕнын нӕ хъӕуы. Раст мӕ бамбӕрстай, нӕ хъӕуы. Мӕ зӕрдыл ӕй бадарджынӕн, мах та ӕмбӕлджыстӕм иннӕ къуырийы. Амондджын бонтӕ уыл кӕнӕт! Фӕлмӕн дымгӕ кӕцӕйдӕр хъарм хӕссы ӕнкъард зӕрдӕ, Рӕвдауы буц кӕны, фӕлӕ дӕ цӕстӕнгас нӕ кӕны цины каст. Иунӕгӕй дард катайгӕнгӕ цӕуыс уарзондзинад, Зын балцы агурыс амондджын уӕд фӕндаг. Цинӕй уӕд дын дзаг, мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы, Мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы, базонын ды уарзты ад, Ды уӕ зӕрдӕйы циндзинад. Ӕмӕ-иу макуы ферох уа, ӕмӕ-иу макуы ферох уа. Дӕуӕй. Уалдзӕгмӕ хур сног кӕны нӕ цард, йӕ мидбыл худт, нӕ удты ндзары арт, фӕлӕ уӕддӕр цыма хъӕлдзӕг нӕ дӕ нырма. Кӕдӕмдӕр дард нӕ алкӕй хоны цард, кӕнӕм фӕллад, фӕлӕ нӕй лӕууӕн ӕнцад, амондджын уӕд фӕндаг. Цинӕй уӕд нындзаг, мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы, мӕ зӕрдӕ дын уый зӕгъы, базонын ды уарзты ад, ды уӕ зӕрдӕйы циндзинад. Ӕмӕ-иу макуы ферох уа, ӕмӕ-иу макуы ферох уа.